Já, Gylfi, hvað viltu sjá okkur gera á þessu Evrópumóti sem er bara að hefjast á morgun? Það góð spurning. Vinna einhverja leiki, það væri fínt. En hérna, auðvitað þetta nokkuð erfiður riðill. Við byrjum á mjög erfiðum leik á móti Portugal. Kannski þannig sé engin press á okkur í fyrsta leik sem gæti nýst okkur vel. Það væri náttúrulega algjör skandal ef Portugal myndi tapa einhverja stigum í heimleik. Þannig að, eins og ég hef sagt það margar, við þurfum að verjast mjög vel á móti Portugal og gera sömu hluti og við gerum í undirkeppninni. Kannski umræða erlendra fjölmiðla núna er það hvað við erum fá og það sé ótrúlegt að við komist á þetta mót og þannig. En það ekki bara umræða sem getur bara hjálpað okkur? Jú, það er kannski svona að loða við liðið síðustu fjögur ár að hversu fámenn þjóð við erum, en það eru jafnmarginin á vellinum. Þegar við spilum á þriðjudag, en hérna við verum að spila mjög vel og berjast fyrir einhvern annan og vonast til að ná í stig, eða stig. Þetta portugalska liði, hvernig liði eru að fara að mæta? Mjög góðu sóknarlið, eins og kannski sást í gær og horfður á leikinn. Náttúrulega með frábæra einstaklinga sem getur skorað mörk upp úr engu. Og eru svona skemmtilegt að horfa, þeir eru tæknilega mjög góðir og spila boltanum vel á milli sín. En þeir eru bara nokkuð þétti núna varnarlega eftir að skiptum þjálfara. Þannig að þetta verður erfiður leikur en við höfum sýnt á móti góðu liðunum að við erum meiri nógu góð til að spila á móti. Telur þú að þú sjálfur þurfi kannski að vera í meiri varnargýr heldur en sóknargýr í þessum leik? Nei, ég held ekki. Aron sé nú oftast meiri hlutana af því en hérna, við verum að þetta sækja eitthvað í leiknum þegar við fáum boltan. Og þá kannski þarf ég að taka það ábyrgð að fara svolítið fram á. Ertu með eitthvað spurningu um hana? Ég ætla bara að spyrja, snýst þessi leikur að stoppa eitt leikmann eða þurfum við bara að stoppa allt leið? Það er mikið fókus á einu leikmann auðvitað? Já, ég veit, það er alltaf að tala mikið um Ronaldo og við þurfum að stöða hann eins og hinn á tíu leikmanninni. Þannig við erum með sérstaklega fram og við erum með frábæra leikmann, Nani til dæmis Quaresma og fleiri. Þeir eru það góðu tæknilega allir að það þýr ekki að stoppa eitt því ef við gerum það þá kemur bara einhver annar í hans stað. Þú ert samlega bjartsýnn fyrir leikinn? Já, ég það. Við erum með það hugafara. Við förum alltaf í hvernig einasta leik til að vinna hann. Og ef við myndum ná því í þessum leik, það er það náttúrulega algjör draumur en við verum að undirbúa okkur fyrir það að það geti allt farið á versta veg og við verum með núll stig eftir einn leik. En þrátt fyrir það þá eru tveir leikir eftir sem getur verið nóg fyrir okkur. Gangi vel. Takkilega.